Teman makidamag ken ni Idol Bernard. No kaano da nga mapankin ana dagiti maibuyat manin sa Zay tulong. Dali man ipod iti iliti pagudpod Idol Bernard please kamen. Yes, Idol Joan manipod iti pagudpod Ilocos Norte. Agturong ito ng bigat ti grupo ti Provincial Government of Ilocos Norte dadalwan ni Governor Matthew Marcos manotok para kadete extension. Kadete nilokatan ti tourism industry. Iti Department of Tourism pakairamanan kadete padagsangpet iti kwa ti Presidente Bongbong Marcos iti mismong Saud Beach Park. Ngaminta dito iket napintas nga programa tapno matulungan iti Provincial Government of Ilocos Norte iti dadupay nga investors nga umay pakairamanan iti tourism development iti pagudpod Ilocos Norte. Amo tayo Idol Joan nga ti pagudpod iti maysa kadigiti maipagpampanakel iti pagilian ng Pilipinas nang nangruna iti umamyanan probinsya ti pagilian Pilipinas. Recently na bigbig dito iti world as one of the best beaches in the world. Ket gapo ka dito ket dakel nga tulong nga maipaay met kadigiti agneg negosyo iti pagudpod Ilocos Norte. Makita tayo sipod nga nagtugaw iti Mayor Rafael Ralph Benemerito iti nadakamat nga ili ket tuloy-tuloy met iti proyekto ken programa nga maisaysayangkat iti nadakamat nga lugar. Pakairamanan kadagiti agdumapay nga development iti ili iti biyang ti transportasyon sa dino ket agtultuloy pa lang deti matarimaan tata kawino mai-construct nga dalan nga pagnaan nga komunektar iti pagudpod Ilocos Norte kang kasapay iti probinsya ti Cagayan. Dete kabarunton nga viaduct iti pagudpod Ilocos Norte. Digito nga programa ket naka pila iti biyang ti munisipyo ti pagudpod Ilocos Norte. Ket itelang kalabes inanunsyo met iti biyang ti gobyerno pakaramanan kadagiti pondo agpaay iti primero distrito Gabor sigon iti opisina pa lang ni Congressman Sandro ket may sa kadigiti mabenepisyaran ket iti ili ti pagudpod Ilocos Norte. Ket gapo ka detoy agtultuloy digitoy nga programa ken proyekto pakaramanan iti Provincial Government of Ilocos Norte nga maisimpa iti motlaeng nga nadakamat lugar. Naman pa'y kasta, ti pagudpod Ilocos Norte kadigito nga gundaway Idol Joan, medyo ada iti challenges kadakwada nang nangruna iti changes of weather, gubay pa lang iti ang amyan. Kas pagarigan iti biyang ti Lawag City ket napudot, ijay kadakwada kadigiti agunda lumlumuten da, gapo kadigiti pa nagtudtudo ken napigsa nga angin. Isut gapo nang sinigang iti kanen digiti kakailyante dito nga pagpud Ilocos Norte alisto mabaawan. Idol Joan. Malaksid ka dito sinigang alisto nga mabaawan Idol Dennis kas nang nabaaw sa amet ti Idol Bernard nabaaw sa amet ti taray ti politika dito no nabara. No, speaking of politika when dati iti election fever Idol Joan mutay dati kalaban nang ket dati damo digitoy Sales family iti pagudpod Ilocos Norte so far na lina kung natal namin iti pagudpod Ilocos Norte but that doesn't mean nga agkampante tayo lata iti anyaman nga mapasama ka Idol Joan. We do not expect ibagbagada like for example in Badok Ilocos Norte nga natalnan ngam kadigito agundaway dagayam mapaltugan kada isam aminen actually aham lang nga dito iti napaltugan during this administration damo digiti kalabes nga napasamak di ba ipag remember as sa iti tiyandaan Idol Joan dita ngay Badok and hantay nga maamuan iso nga dapat ket agree dam latta and at the same time of course digiti coming iti PNP ket permi iti programa da mailiklik lang we know mayadayo lang iti kriminalidad kadigiti nga gunda iso nga digiti checkpoints iti Comelec checkpoints together with the PNP digiti operation bakal ba na kadiday dati pa nagsursurda diti loose firearms ken dumapay digito iti makitkita di tayo matamo pagudpod Ilocos Norte was once like in Badok nga ada digiti kakasoy pamaltog idi kwa
nang nangruna ka dito tata idol Joan nga aglinaban dita nga pagudpud Ilocos Norte ket if you could remember when it's Benemerito versus Dasales. Okay? So, history tells us about what happened in Pagudpud. Ket tila mo lang posisyon nga pag anaandang kat deti kina mayor or kina vice mayor, bueno kadigiti agpaidasig nga konsyal. But with the benefit of kadigitoy nasayaat nga raramiden da iti iliti Pagudpud Ilocos Norte, makaamunto ti taga Pagudpud. Yam dijay lang ti question na tata idol Joan, the past elections makagatang da iti motorsiklo tatangatan isumo lang nga iso we know makagatang da iti four wheels nga lugan. So nga ron baka dakdak kelen idol Bernard. Under yellow category pa ilayang gayam ti Pagudpud da. Yes, oo, kaya nga again saan mo't nga basta-basta digito di kalibre nga apelyido digito iti Pagudpud. Benemerito and at the same time iti Sales family idol Joan. But if you could consider and back in the history digitoy ket puon digiti pupuon da digitoy ket it's in Bangi. The mother town of Pagudpud is Bangi. Mother town pa iti Dumalneg is Bangi. So nga digiti land disputes tata nga pagpagsasalitaan da halos digiti ket dispute iti Bangi. Ngam in short, digiti kakabagyan kada sa amin nga taga Pagudpud, Dumalneg, kaadwan kada kwadamot ket taga Bangi. So haan nga basta-basta nalawa diti sa Kupenda no kikinabagyanan ket adot kabagyan ti tunggal maysa. Ay baka agkabagyan da pay kidi nga dua. Iso nga ron. Oray ta nakalawlawan diti wala nakapinpintasin diti development from third class municipality ket nagbalindansan nga first class gapo kadagiti nagadong investors Bernard. Yes, investors and achievement of course kadigiti beneg ti waste management, anti-criminality, pakaramanan iti health idol Joan nakita tay met disaster response maysa iti Pagudpud Ilocos Norte ti naadaan iti naganan pagsilungan da idol John evacuation center yan ken of course digiti dumapay nga programa iti Pagudpud Ilocos Norte no environment ti pagsalitaan dita di da ngagpaatiw at nalaing digiti empleyado iti munisipyo ti Pagudpud Ilocos Norte, but this is also a challenge for them. Narigat mo't nga i-maintain iti first class masapol nga adulata iti additional income and at the same time to maintain the peace and order situation pakaaramanan pa kadigiti negosyo nga adadita iliti Pagudpud Ilocos Norte. Dijay laeng at kadigiti agundaway masapol iti adadupay nga investors and the development may panggip iti local government ket di taymot nga nagaran makwestiyonaran at makita tayo tatan nag-expansion da pa iti munisipyo da katapintas pa iti legislative building which is no kita iti leadership da saan laeng nga iti mayor no di pa nagtitimpoy pa kadigiti mga konsyal iti Pagudpud Ilocos Norte ket they can achieve kadigiti dadu mga kalikagom da iti nadakamat nga ili basta awan no nalpas election ngamin tuloy-tuloy ti serbisyo detan awan ti mapasamak do digiti pagsayaatan iti iliti Pagudpud idol Joan. Iti development idol Bernard muna ta makita tayo ti nakadadon nga may patpatakder ken manamnama nga may patakder ato pay plano. Dapat agad balansyan damit deti nature tapno no saan dan tumet maabuso. When at as earlier said by digiti scientists kada isang amin nga studies ito'y lubong kasi hadlang Ilocos Norte ti adanti kastoy. Like for example that wind farm, solar kenda dumapay nga sources iti no danom ket saan mot nga kaska na ti hydro plant tay ditoy iti Pagudpud Ilocos Norte existing pero hindi naman siya gan karami unlike in Mindanao and other parts of the country. So kadwan kada tay ditoy wind farm nyam kas nakunada nga ro den papanan na nga ro digiti toxic waste nga gapo ka digitoy kasi
After kadeto, Idol John, as said by digiti scientists, awan pangikabilam ka digiti toxic waste, like for example, the solar panels, no maperdi dito in 15 years or more, or 50 years, anyaman manupay nga tawen, ket awan pangidisposan da. Okay, so additional waste man di jay iti Ilocos Norte kadigito nga gundaway. Nya pangikabilam nga ro di jay. So nga, stricto datatan, banbantayan iti provincial government, digiti sumsumrek nga kastoy at dapat dito offshore wind farm nga kayat na nga may patakder ket di na mo pay na study no makaapektar by dito iti ecosystem nang nangro na iti marine biology, digiti ikan kada isam aminen ito, if you could remember, dito kapig sa ti current na and vibration na iti daga nang nangro na dito ngay banggi ket nabuak mo digiti ikan. Okay, so digiti hazards nga mabalin nga mga apektar iti ecosystem tayo iti Pagudpud, Ilocos Norte, and some areas in the northern part of Ilocos Norte, Burgos, Bangi area, Idol Joanne. Okay, so nga masapol nga ikan tayo met importansya ti environment tayo hantay lang nga puro industrialization at di mabalanse. Okay, mabalanse ta di datay tumot ti kakaasi. Nang runa, Idol Joanne, it is not so, I mean not 100% or 80% or 60% kat dito kat makatulong iti kuryente tayo. At dumalan mo dito iti national grid digiti kakasing transmission line. So indirectly nga agturong kada tayo. So manula nga porsyento no kas pagarigan di jay. At gatangin mo latamot iti Ilocos Norte Electric Cooperative iti grid dito yung serbisyo ti kuryente, Idol Joanne. When nga talagang negosyo ko naman talagang masapol nga dumalan met lain kadagiti responsible nga ahensya. Well, and lastly, DJ mo, the efforts mo ti INEC, sooner or later, bagidan ton, dito may isang wind farmen. At isumot ti kalikagom datapno, mas nalaklakan to pay in the incoming years, iti mabaybayaran ti kuryente. Through the efforts of Acting General Manager Cipriano Perry Martinez and the NEA representative, mayat gayam no, the NEA representative tayo, Attorney Nikki Pilar, tapno alalis to, digiti problema tayo iti electrification, Idol Joanne. And we're still enjoying dito nababa nga kuryente kat makapag-aircon tayo pa digiti adaan ti aircon. Di kada handay to nga may experience ti paputol-putol nga kuryente, Idol Bern. Hopefully timot unexpected beyond our control kat digiti disaster, Idol Joanne. At dadigiti poste nga matumba, dadigiti poste nga makimat, dadigiti madalapos iti truck, ken digiti mabagbagyo, Idol Joanne. Okay, deta po iti development ken digiti may buyat pay apong serbisyo iti Pagudpud ken kadeti update iti biyang ti INEC deti manamnama nga matagikwadan tumeten DJ nga anak ko, Idol Bernard farm? Farm ti wind farm. Wind farm. It's either in ti Bangi or Burgos area. Urayin tayo dito update nan, Idol Joanne, but iyawat to ngamin met iti Ilocos Norte Electric Cooperative to dito yan. So another development iti biyang ti electrification system iti Ilocos Norte. Okay. Thank you, Idol Bernard, kadeta report.